Oi, nwng tisai tong tong biyang kwmai thangsa. Tho, tho, himdi, himdi. Aro dol khe photo tisai si nai ko. Oro office o da mama. Office de. Abol twi diba? Tho, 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 himdi. Tho, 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 tho. Acha nok tini tam bagwi philak kali laikha? O belai khe hambai o jorao. Chwng tini Khumulwng division bai under ni bisingo kaisa Bokhri Regional Committee bai twi tuljak. Ang sak baithang Bokhri Regional Committee ni Molin Debbarma, Vice President Binod Debbarma, teibo tongo chini treasurer tai secretary chini takhuk Jitesh, teibo tongo chini Bokhri Regional Committee ni joto adong song. Chwng tini flag kaimani karon khe chini obono bwskango chini ADC election 2020. Abono rwksawi no chwng tini chini Bokhri Regional Committee ni wngwi chwng tini flag kailaio. Tai chwng obo hai kheno sanani muchungo chini jeta chwng tini flag kaimani uddesho chwng bwskangni samungno chwng ADC election o jesa khe phano chwng chini IPFT no chwng jesa khe phano joy khainani do and die. Chini samung abono naharwi no chwng tini ni himi kwrak khe yapri thonwi bachalaijak chini Bokhri Regional Committee. Chwng obo hai kheno samung agibo khai phaio. Tamo khe chwng tini ni himi teibo strongly babe chwng tamo samung khainani tiyar wnglaijak chini Bokhri Regional Committee. Aboni bagwi chwng tini joto sak tharwi chwng tini nokholaijak. Chwng teibo next time o chwng obo hai kheno chwng thakyawi choyawi chwng joto chini ward ward thangwi chwng gorwa soba khainai, chwng borok rokno chini Tripura land ni demand tamo, issue tamo chwng abono sawinai, chwng teibo chini bwskango chwng obo hai kheno agoro tubunani bagwi chwng tini obo hai khe chwng nokholaijak phan tonwi. Aswkno hambai.